chianci u cori vidiri tutti sti acchiappatini, tutti sti sceri. Ma picchì si stanu acchiappannu? Ma si pò sapiri chi è ca jaru, chi sta succidennu? Ma picchì, vossia non sapi nenti? E chi haiu a sapiri? Dicu, di cu fu crisciuta Margherita? Margherita? Chi c'entra Margherita di cu fu crisciuta? Comu chi c'entra? C'entra, c'entra! Margherita fu crisciuta dâ cammarera dô patri di don Nandu. Oh, e u sapi picchì? Ca picchì? Ca picchì era uffanedda, ristau uffanedda, nica nica, ci mossi u patri, a matri ci mossi. E chidda, a cammarera ci nni fici pena e a crisciu. E infinu a ccà ci semu. E allura, e quali, chi c'entra tutti sti discussi ora? Chi c'entranu sti discussi? Don Nandu era ammucciatu picchì vuleva pigghiari 'n trappula i malalingui. Don Nandu? Sì, don Nandu. I malalingui? Ma chi c'è? Cu su sti malalingui? Chi malalingui c'è? Ah, picchì vossia non sapi nenti? N'autra vota, è sempri pricisa a stissa cosa. Iu non sacciu nenti, chi è, cuntati? E cuntatimmillu. Maria è figghia di don Nandu. Sì. Comu? Sì. Maria è figghia di don Nandu. Sì, frati Gaetanu, sì. Ma chi stai dicennu, Petru? Chi è ca stai dicennu? A verità, u sapemu, tutti l'omini u sapemu. Ora ci u dicu iu. Chi mi dici? Don Nandu era l'amanti di Margherita. Quannu so patri u vinni a sapiri, u sapi chi fici? Ah, pigghiau a Caloggiru, ci desi i soddi e ci a fici maritari. E a Caloggiru mutu mutu s'acchiappau i soddi, s'a maritau e fici a prima figghia. E dopu nasciu Sara, nasciu. E nasciu Sara. U patri di don Nandu fici chissu? Sì. E nasciu Sara. E ancora non è finutu. Quannu mossi u patri dô patruni, sì, don Nandu spuzzau i soddi, s'accattau a don Caloriu e possidiva a Margherita n'autra vota. E ddocu nasciu Maria. Oh, gran Diu! Nandu, macari iddu fici sti cosi! Macari iddu. S'accattau, ci desi i soddi a Caloriu! Oh, Diu, Diu! Chissa è a verità! Ora tutti sti poviri, ma chi poviri e poviri! Inveci siti infami, siti! Tuttu era statu cunnannu e tuttu inventata! No! No, frati Gaetanu, no! Ci putemu aggiurari, ca è a verità! Aggiurari! Scomunicatu! No, u sapemu tutti l'omini! E siti tutti furfanti, siti! Tutti furfanti, gran Diu! Aiutali tu! Ah, chi mi tocca sentiri, chi mi tocca sentiri!